Utíra to zo záberu. Je to vidět? Kokus. Zapni si svetla. Ide to jak ihrá. Počkaj to. Počkaj, čo vypadlo? Šrobu, ak máš kde? Miro má. Ale benzín tu smrdí jak kokos. Všetko ide z oného. Nemáme ho vykladnúť? Však nakoľko je? Nevieme. Čeku. To ide kamera, tak to ide hore ako. Hej, zoberte ten motor. Tam sa otoč. Poď. Jak to ide, ty kokos? Uzíme. Kokos, jak to je, Maria. Ja je to ochlanie. Daj tu uďareň von! Uďareň daj von!